Айылҕа кэрэтин үйэтитиигэ ананан кэлбит сүдү киһи. Элгээйи музейын төрүттээччи, биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, чинчийээччи Борис Андреев 100 сыла бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ сылга тирэхтэнэн Элгээйи олохтоохторо Дьокуускайга ытыктыыр киһиэхэ анаммыт тэрээһиннэри ыыттылар. Бу туһунан корреспондеммыт Мария Кобельянова кэпсиир. Элгээйи музейа. Дьэ бу буолар Сунтаардары Саха сирин аан дойдуга аар-саарга аатырдыбыт түмэл. Музей төрүттээччитэ Борис Андреев олоҕун сыратын барытын бу айылҕа музейыгар анаан булбут, оҥорбут, туппут экспонаттара билигин даҕаны музей ыалдьыттарын куттарын туппутунан көрсөр. Борис Николаевич бары да өттүнэн дэгиттэр талааннаҕа. Биолог, таксидермист, чинчийээччи, өссө биир сөҕүмэр дьоҕура уруһуйдуурун сөбүлүүрэ. Борис Николаевич анималистиканнан кэлин дьарыктаммыта, ол холонон иин баран 60 сыллартан аҕалаан. Ол иннигэр 40 сыллартан аҕалаан кини бу маннык живопиһынан дьарыгырбыта. Борис Андреев кыталык, туруйа көтөрдөргө сүгүрүйэрэ, дойдутугар таптала, саха сиэригэр-туомугар чугаһа бу кэрэ хартыыналарга барыта өтө көстөр. Хартыыналартан хаамай убаастаан көрдүм бу айылҕа бу көтөрдөрү, туруйалары уонна кыталыктары бааллар уонна бу хаамай билэн көрбүт хартыынан бу ыһыах уруһуйа баар бу. Сүдү киһибит 100 сылыгар анаан элгээйилэр Дьокуускай куоракка элбэх улахан тэрээһин ыыттылар. Симэх галереяҕа Борис Андреев уруһуйдарын быыстапката тэрилиннэ, ону кытта алтыс педагогическай ааҕыылар буоллулар. Манна уопсайа 107 оҕо кыттыыны ылла. Түөрт секция үлэлээтэ: ботаника, зоология, экология и медицина уонна социальная экология. Биһи бу музей аатыттан диэн Борис Николаевич уруһуйдарын түөрт бас секцияҕа түөрт бастаабыт оҕолорго бириистэрбитин туттартаатыбыт. Дэҥҥэ көстөр дэгиттэр киһи үтүө аатын үйэтитэр сыаллаах тэрээһиннэр мантан да инньэ тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Мария Кобельянова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.